Yiwwas, deg uxxam n ccṛeɛ di temdint n Saint-Pétersbourg, ibugaṭuten mlalen akk di lbiru n Ivan Yegorovitch Shcherbak. Ad ttmeslayen ɣef izmaẓ-nsen. Yiwen deg-sen yeqqar iɣmisen. Isem-is Peter Ivanovitch. Dɣa, yufa yiwen n lexbar i t-iswehmen. Iqmec allen-is, ittḥukku-tent i wakken ad itaf iman-is. Yenṭeq ɣur-sen, yenna-yasen: "D lewhayem! Ivan Ilitch yemmut!" "Aw! D awezɣi! Ur k-umineɣ ara!" "Ax ad teẓreḍ!" Yefka iɣmisen-nni i Fedor Vassilievitch. Fedor Vassilievitch yeɣra-yasen-t-id s ṣṣut ɛlayen. Praskovya Fedorovna Golovina s usḥissef ad ken-txebber belli argaz-is Ivan Ilitch Golovin, amzerfu deg uxxam n ccṛeɛ di temdint n Saint-Pétersbourg, yewweḍ leɛfu Rebbi di 4 fuṛar n 1882. Lǧanaza ad tili wass n lǧemɛa i d-ileḥḥun ɣef 1. Ivan Ilitch ixeddem akked ibugaṭuten-nni. Ḥemmlen-t akken ma llan. Slan belli Ivan yenṭer, yerna aṭṭan-is ur yesɛi ara ddwa ḥellu. Akken kan i d-iwweḍ ɣur-sen lexbar-agi, ttxemmimen akk amek ara sfaydin s lmut-is. Yiwen deg-sen ihedder deg wul-is, iqqar-as: "Ssarameɣ ad yi-d-fken amkan-is. Lukan ay t-id-fken, ad yi-d-rnun 800 trublin i useggas." Wayeḍ yenna-yas: "Ilaq ad s-iniɣ i weslif-iw ad isuter ad s-fken amkan-is. Acḥal ayagi i yettnadi lxedma. Lukan ad yeṭṭef amkan-is, tameṭṭut-iw ad tefreḥ mliḥ." Peter Ivanovitch yenṭeq ɣur-sen, yenna-yasen: "Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, lmut-is mačči d ayen isewhamen. Mi ruḥeɣ ɣur-s tikkelt iɛeddan akken ad t-wanseɣ, ufiɣ-t di yir liḥala. Nniɣ-as deg wul-iw, qrib ad ɛeddin iḍarren-is." Wayeḍ yenna-yas: "Ma d nekkini, ur bniɣ ara ad immet. Asmi t-walaɣ, ɣileɣ yeḥla cwiya. Ihi, d acu-t waṭṭan i t-iṭṭfen?" Peter Ivanovitch yerra-yas: "Wellah ma ẓriɣ. Tabaɛ akk i t-iwalan, mkul yiwen d acu s-d-yenna. Ur msefhamen ara ɣef lehlak-is." Peter Ivanovitch yerra-d nnehda, yenna-yas: "Akka d ddunit, d acu ara txedmeḍ?" Umbeɛd, uɣalen ar lecɣal-nsen. Kul yiwen yuɣal ar lbiru-ines. Ass-nni, ur xemmen ara aṭas ɣef lmut n Ivan Ilitch, ḥaca ɣef amek ara sfaydin si lmut-is. D acu kan, kul yiwen deg-sen tusa-yas-d yiwet n tikti. Nnan-as: "Ferḥeɣ imi d netta i yemmuten, mačči d nekkini." Peter Ivanovitch d ameddakel n Ivan Ilitch. Myussanen di tesdawit. Ihi d lwajeb-is ad iruḥ ar tmeṭṭut n umeddakel-is i wakken ad s-yazen ṣṣber. Mi yekfa axeddim, iruḥ s axxam n Ivan Ilitch, xas lukan yufi taguni ara iruḥ ad yeṭṭes. Ihi yerkeb di tkeṛṛust-is, iruḥ. Isṭebṭeb, taǧǧalt n Ivan Ilitch teldi-yas-d tawwurt. Mi yekcem, yufa ameddakel-is Schwartz dinna. Schwartz ittlusu lḥeṭṭa. Iban d amerkanti. Schwartz iḥka-yas ɣef leḥzen-ines, lameɛna s ucmumeḥ. Ur d-iban ara leḥzen ɣef wudem-is. Iban ay yeskiddib. Ad s-tiniḍ ur yecliɛ ara yakk si lmut n umeddakel-is. Deg uqerruy-is, yettxemmim kan melmi ara yemlil akked imeddukal-is bac akken ad uraren lkarṭa. Yebɣa ad s-yini i Peter Ivanovitch ma yeddu yid-s ad leɛben lkarṭa tameddit-nni, lameɛna yeṭṭef iman-is xaṭer mačči di liḥala yecban tagi ara thedreḍ ɣef lkarṭa. Peter Ivanovitch yekcem ar texxamt n Ivan Ilitch. Iwala lǧetta-s teẓẓel daxel n usenduq. Icenfiren-is d imidadiyen. Udem-is ad d-yettban yertaḥ, ithedden. Ad tǧeɛleḍ yufa talwit. Lameɛna, ad s-tiniḍ yebɣa ad d-yenṭeq, ad iweṣṣi wid yeddren. Ad sen-yini: "Ḥader wi tettɣurrun ddunit. Akken i yi-teḍra ara wen-teḍru. Ula d keččini, yiwwas ad d-tafeḍ iman-ik deg usenduq am nekkini." Peter Ivanovitch teṭṭef-it lxelɛa. Yebra i wallen-is. Iḍewwer ar deffir, yeffeɣ si texxamt s tuffɣa leɛqel. yufa Schwartz ad t-yettraǧu deg ṣṣalu. Peter Ivanovitch mi iwala Schwartz, ithedden. Schwartz ur yefqiɛ ara mi iwala lǧetta n Ivan Ilitch. Tamsalt n lmut ur t-teɛnit ara. Yettxemmim kan ɣef lkarṭa ara leɛben tameddit-nni. Schwartz yesbecbuc-as i Peter Ivanovitch, yenna-yas: "Arwaḥ ad nelɛeb lkarṭa deg uxxam n Fedor Vasilievitch tameddit-agi. Nexdem ttiɛad ɣef 6." Lameɛna Peter Ivanovitch ur s-yerri ara awal. Ur s-yefki ara wul-is ad yezhu. Praskovya Fedorovna, taǧǧalt n Ivan Ilitch, tekcem s aṣalu. Teddem-as afus i Peter Ivanovitch. Tenna-yas: "Ɛla ḥsab n wayen i d-yenna argaz-iw, iḥseb-ik d ameddakel aḥeqqani." Peter Ivanovitch yerra iman-is zeɛma yeḥzen, yenna-yas: "Ih, d ṣṣeḥ. Neɛdel am iḍuḍan ufus." Dɣa, Praskovya Fedorovna teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Tenna-yas: "A Peter, ilaq ad ak-d-iniɣ lḥaǧa." "D lxir kan?" "Mačči d lxir a Peter. Ivan Ilitch isufra aṭas deg ussan-is ineggura." "Ur yi-d-qqar ara." "Ih, di tlata ussan-is ineggura, yettsuɣu deg yiḍ deg wass. Ur yeḥbis ara yakk leɛyaḍ. D ayen ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ. Nerwa lḥif. Lukan ad teẓreḍ acḥal i ɣ-yessufri." Peter Ivanovitch teṭṭef-it tugdi n lmut. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ivan Ilitch yenṭer 3 yyam mebla ḥbes almi yemmut. Ahat ula d nekk ay di-teḍru am netta. Azekka yezmer lḥal ad iyi-yeṭṭef lehlak ara yi-yenɣen." Lameɛna, ibeddel ttxemmam. Yenna-yas: "Mačči d nekkini i yemmuten. D netta. D netta i ihelken, mačči d nekkini. D awezɣi ad mmteɣ am netta." Sin ɣur-s, Peter Ivanovitch ithedden cwiya. Tekkes-as tugdi n lmut. Iɣurr iman-is. Ar ɣur-s, lmut mačči d tamsalt i t-yeɛnan. Teɛna kan Ivan Ilitch. Tameṭṭut n Ivan Ilitch testeqsa Peter Ivanovitch amek ara texdem i wakken ad taɣ idrimen ɣef urgaz-is. D acu kan, mi yeɛreḍ ad s-issefhem amek ara texdem, yufa belli tessen xir-is. Teẓra yakan swaswa acḥal i tettalas i ddewla, lameɛna tebɣa ad d-tawi kter. Peter Ivanovitch issefhem-as belli d awezɣi ad s-fken kter. Dɣa, terra-d nnehda, tḥar melmi ara yeffeɣ. Peter Ivanovitch ifaq-as. Ihi, msalamen, iruḥ. Gerasim, aqeddac n Ivan Ilitch, yeldi taxzant, yefka-yas abernus-is i Peter Ivanovitch. Peter Ivanovitch yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "D aḥaruq, inaɣ a Gerasim. Meskin." Gerasim yerra-yas: "Akka i yebɣa Yillu. D lmut i ɣ-yettraǧun akken ma nella." Yeffeɣ seg uxxam, yerkeb di tkeṛṛust-is. Anehhar yenna-yas: "Ihi s anda akka awiɣ?" "Awi-yi-d s axxam n Fedor Vasilievitch." Yewweḍ s axxam n Fedor Vasilievitch, yufa-ten akken kan ad ttafraqen lkarṭa, yerna ɣur-sen. Ivan Ilitch iɛac tudert n diri, am netta am wiyaḍ. Yexdem deg uxxam n ccṛa. Yemmut asmi yesɛa 45 iseggasen di leɛmer-is. Baba-s yella d axeddam n ddewla. Ɣef annect-agi i yesɛa axeddim lɛali. Yesɛa tamusni. Ivan Ilitch yeḥrec, d abaḥan, yerna inecreḥ wul-is. Yeɣra azref di tesdawit. Segmi yella d ilemẓi, yettqadar lqanun. Si zik yettaɣ awal i yimḍebbren, ama di tesdawit, ama deg uxeddim. Lameɛna, Ivan Ilitch ur yettqezzib ara. D acu kan, si zik ay yettanad s iqemqumen. Yettɛanad-iten, yetteḥfaḍ seg-sen, almi yuɣal seg-sen. Di temẓi-s, yeṛwa aserwet n lxalat, yerna isemɣar iman-is. Asmi yeɣra di tesdawit, yexdem kra n leḥwayeǧ diri-tent mliḥ. Kul mi ara tent-yexdem, yettandam, yettakrah iman-is. Lameɛna, mi iwala belli iqemqumen, ula d nitni xeddmen leḥwayeǧ-agi, yerna ur ttlumun ara iman-nsen, Ihi yuɣal ula d netta ur yecliɛ ara. Asmi yekfa leqraya di tesdawit, Ivan Ilitch yuɣ aṭas n llebsa ɣlayen si tḥanut iwumi qqaren Charmeur. Yiwet tikkelt, yečča deg yiwen usečču n xemsa yitran akked imeddukal-is. Umbeɛd, baba-s yufa-yas-d axeddim di temnaḍt tayeḍ. Deg uxeddim-is, ixeddem lwajeb-is akken iwata. Yefreḥ s yiman-is imi yella d axeddam lɛali. S yidrimen-is, yelha-d deg yiman-is. Yettaɣ-d ayen i s-yehwan, melmi i s-yehwa, akken tebɣu tili ssuma-s. Tikwal, ttceggiɛen-t s ixxamen n ccṛa di temdinin tiyaḍ anda yettemlili akked imḍebbren imeqqranen. Yezga yeḥdeq ɣur-sen. Ivan Ilitch ur yestehzay ara deg uxeddim-is. Yesɛa lhiba, ulac wa s-d-isukksen, ttqadaren-t irkelli. Ma di berra, d azehwani, d afenṭazi, d ahwawi, ḥemmlen-t akk lɣaci. Di lweqt-nni yesɛa tamdakelt. Akken daɣen, yettruḥu ar tmeɣriwin anda lɣaci ttɛeddin tilas, anda teqwa tissit, leqmar, tilawin, ẓeṭla, ayen akk i yeffɣen si leɛwayed n tmetti. Tikwal, yettemlili daɣen akked timganin. Tikwal ma yettlummu iman-is, yeqqar-as: "Akka d tamẓi, ilaq ad tt-tfarṣeḍ uqbel ad k-tfak." Yerna, mačči kan d netta i ixeddmen akka, ula d imidawen-is. Ivan Ilitch yexdem 5 iseggasen di temnaḍt-nni. Dɣa, yiwwas sawlen-as-d si temdint tayeḍ, fkan-as axeddim yifen axeddim-is n tura. Yerna ad t-xellṣen kter. Yeqbel. Deg uxeddim-is ajdid, yesɛa aṭas n udabu. Yuɣal d amḍebber n uxxam n ccṛa, degmi iḥseb iman-is nnig akk medden. Akken yettwali, yekka-d nnig medden akken ma llan. Lameɛna, ur yelli ara d amesbaṭli. Ur yessexdam ara adabu-ines deg wayen n diri. Yexdem lwajeb-is akken iwata. Yeɛǧeb-it lḥal di temdint tamaynut anda yezdeɣ. Yufa iman-is. Yerṣa deg uxeddim-is. Ɛeddan ɛamayen, yemlal tameṭṭut mkud ara yezweǧ. Isem-is Praskovia Fedorovna Mikhail. Praskovia d tameṭṭut ifazen di zzin, di tḥerci, yerna d tamelḥant. Ttemlilin di tmeɣriwin n yimerkantiyen. Tikwal iceṭṭeḥ yid-s. Praskovia Fedorovna teɛceq deg-s. Ivan Ilitch yerra leḥsab-is i temsalt n zzwaǧ. Yenna-yas: "Waqila ad tt-aɣeɣ." Praskovia Fedorovna d yelli-s n tfamilt. Tecbeḥ, yerna d tamerkantit. Yenna-yas deg wul-is: "Yezmer lḥal ad afeɣ tameṭṭut xir-is, lameɛna ula d nettat ur txuṣ ara. Teččur-iyi tiṭ." Ivan Ilitch ur yeɛciq ara deg-s. Lameɛna, imidawen-is n uxeddim i yesɛan aṭas n udabu, nnan-as belli zzwaǧ akked tmeṭṭut-agi d ṛṛay lɛali. Ihi zewǧen. Ussan imezwura, yeɛǧeb-it lḥal akked tmeṭṭut-is. Lameɛna asmi terfed s tadist, tbeddel fell-as. Tuɣal tettasem aṭas, yerna mebla sebba. Tezga tettcetki ɣef kullec. Kul ass tettruẓu aqerru n Ivan Ilitch. Kul tikkelt ma ur yexdim ara swaswa akken tebɣa nettat, ad tezɛef, ad tergem-itt, ad tecnef fell-as. Terra-yas ddunit d tamerẓagut. Akken daɣen, tettnaɣ yid-s zdat medden, tettekkas fell-as sser. Ivan Ilitch ur t-itteffeɣ ara leɛqel. Yeɛreḍ ad yidir di lehna, xas tameṭṭut-is tbeddel fell-as. Yettruḥu ɣer tmeɣriwin imerkantiyen, tikwal yettɛaraḍ imeddukal-is s axxam-is bac akka ad uraren lkarṭa. Lameɛna, tameṭṭut-is tettagu-yas ad yeffeɣ, tettagu-yas ad yemlil akked imeddukal-is, tettagu-yas ad iruḥ ar tmeɣriwin, almi yuɣal yeḥjeb deg uxxam. Ihi Ivan Ilitch yettnadi amek ara yexdem i wakken ad ireggel si lxiq n uxxam. Yeqsed ad yerr ddehn-is mliḥ s axeddim. Mi d-tlul yelli-tsen, tameṭṭut-is tzad di lweɛra. Simi tettruẓu aqerruy-is, simi ireggel s axeddim. Iɛedda useggas segmi zewǧen. Ivan Ilitch yerra-d s lexbar belli zzwaǧ mačči d ayen isehlen. Ihi, yeḥseb zzwaǧ-is amzun d lxedma tis snat. Ixeddem ayen ilaqen, yeɛgec tawacult-is, dɣa kul mi ara tesker ccwal tmeṭṭut-is, ad yerwel ar lxedma. Ciṭuḥ ciṭuḥ, Ivan Ilitch yuli ccan-is deg uxeddim. Fkan-as asmal. Deg uxeddim-is amaynut, yesɛa aṭas n udabu. Yezmer ad yerr win i s-yehwan ar lḥebs. Segmi d-rnan Darya, tameṭṭut-is tejhel kter. Ɛeddan 7 iseggasen segmi yebda lxedma di temdint-nni. Umbeɛd amɛellem-is ifka-yas axeddim di temdint nniḍen. Netta akked twacult-is guǧǧen ar temdint-agi, lameɛna tameṭṭut-is ur s-yeɛǧib ara lḥal dinna. Xas akken rnan-as di tǧernant, lameɛna zgan xuṣṣen xaṭer ɣlayet temɛict di temdint-agi anda llan tura. Yerna mmuten sin seg warraw-nsen. Tamɛict deg uxxam tuɣal diri-tt kter n zik. Kul mi ara s-teḍru wayen n diri, tameṭṭut n Ivan Ilitch ad terr llum ɣef urgaz-is. Win qqsen warẓeẓen, ad tt-id-yerr ɣef ibẓiẓen. Kul ass ttnaɣen. Merra merra, tettrusu-d leḥnana gar-asen, lameɛna yiwwas i wacḥal kan. Ivan Ilitch ur s-iɛǧib ara lḥal. Lameɛna, yeqqar-as, akka i d zzwaǧ. Ulac argaz akked tmeṭṭut ur nettnaɣ. Ilaq kan ad ṣebreɣ. Seg imiren, bac ad yertaḥ, yeḥseb zzwaǧ-is d win ifazen. Yuɣal ur yettɣimi ara aṭas akked twacult-is. Yerra-tt kan i uxeddim. Yekkes tawacult si lbal-is, yerra axeddim deg umkan-is. Yeɛǧeb-it lḥal deg uxeddim-is, imi dinna ṛṛay d ṛṛay-is, awal d awal-is. Yesɛa azal ameqqran deg uxeddim. Ttqadaren-t akk medden. Wigad ixeddmen yid-s deg uxxam n ccṛeɛ, llan akk ddaw uḍar-is, ttaɣen-as awal. Kemmlen akkagi lecɣal 7 iseggasen. Yemmut-asen daɣen ugrud wayeḍ. Ggran-asen-d kan sin igerdan, taqcict tesɛa 16 iseggasen di leɛmer-is, ma d aqcic yesɛa 7 iseggasen. Ɛeddan 17 iseggasen segmi yezweǧ Ivan Ilitch. Qal as-fkan axeddim yelhan mliḥ mliḥ, uɣalen fkan-as-t i wayeḍ. Fkan-as-t i umidaw-is umi qqaren App. Seg imiren, Ivan Ilitch kul ass ikerres unyir-is. Yezga yettnaɣ akked App d imidawen-is nniḍen. Iṭṭef-asen cceḥna akken ma llan. Amɛellem-is ur s-ittak ara azal am zik, imi kul ass ittruẓu aqerruy-is. Ihi mi d-iban uxeddim yelhan di temdint nniḍen, ur s-t-yefki ara i netta. Annect-agi akk yeḍra deg useggas n 1880. Ivan Ilitch yesɛedda aseggas-a s ṭṭerf. Yetqelleq xaṭer cehriya-ines ur tettqidi ara. Yerna yeḥzen xaṭer ur t-ttqadaren ara deg uxeddim am zik. Yeɣli-d fell-as ddel deg uxxam n ccṛeɛ anda ixeddem. Iḥuss belli sɛeddan fell-as lbaṭel, lameɛna wiyaḍ qqaren-as, ur semɣar ara taluft, ur tenger ara ddunit a wlidi. Ddeqs i k-ttxelliṣen. 3500 trublin i useggas, aṭas n yidrimen. Ula d baba-s yeǧǧa-t. Yuɣal ur t-yettɛawan ara am zik. Deg unebdu n 1880, netta akked twacult-is ruḥen ad sɛeddin imuras-nsen deg uxxam n uslif-is di taddart, i wakken ad rren ciṭ n yidrimen di ṭṭerf. Di lweqt-nni, Ivan Ilitch iṭṭef-it mliḥ leḥzen. Yettwali ddunit d taberkant. Yiwen n yiḍ, iruḥ-as yiḍes. Ṭul n yiḍ ur yeqqin ara allen-is. Azekka-nni ṣṣbeḥ, iruḥ s axxam n ccṛeɛ, icetka almi qeblen ad xellṣen 5000 trublin i useggas. Amɛellem-is yufa-yas-d axeddim n umzerfu di temdint nniḍen. Ivan Ilitch ur yebni ara yakk fell-as. Isuffeɣ-d allen-is ɣur-s. Seg imir-nni, Ivan Ilitch yuɣal-it-id leɛqel. Yezha lxaṭer-is, yezga yennecraḥ. Ula d tameṭṭut-is tefṛeḥ. Segmi s-fkan axeddim-agi ajdid, netta akked tmeṭṭut-is uɣalen ɛedlen am zik. Ad yebdu axeddim-is amaynut di 10 ctamber. Iguǧ d amezwaru ar temdint-nni i wakken ad iheggi kullec uqbel ad d-tas twacult-is. Yufa axxam acek-it. Yewseɛ, yesɛa aṭas n texxamin. Ivan Ilitch izewweq-it akken iwata. Yuɣ-d ifutayen ijdiden, ikursiyen, ṭṭwabel, imeṭraḥen, ar taggara. Axxam-is yeɛǧeb-it kter n wayen isarem. Mi yegguǧ ssmana tamezwarut, ur yerri ara ddehn-is ar lxedma. Yerra-tt ḥaca i uzewwaq n uxxam-is. Tikwal ma yebɣa ad ibeddel amkan n lḥaǧa ẓẓayen neɣ lḥaǧa ɛlayen, ur yettawi ara axeddam. Ixeddem-it iman-is. Yiwwas, yeqsed ad iseggem iriduten deg uṣalu. Yuli ɣef ssellum. Dɣa icaḍ uḍar-is. Yeɣli-d si ssellum, aḍar-is ayeffus iḥuza iri n ṭṭabla. Iqerḥ-it cwiya, ur iɛeṭṭil ara yekkes-as. Yettu tadyant-agi. Di Ṭuber, tameṭṭut-is akked warraw-is ḍefren-t-id s axxam-nsen ajdid. Isken-asen akk tixxamin yiwet yiwet. Yeɛǧeb-iten mliḥ mliḥ. Yeḥka-yasen aneɣluy-nni i d-iɣli si ssellum. Yenna-yasen: "Ddurt iɛeddan, ḥuzaɣ aḍar-iw ar yiri n ṭṭabla. Ar tura yettaqraḥ-iyi ma t-nnaleɣ. Lameɛna mačči d aɣbel, ad yuɣal ad yeḥlu." Seg imir-nni, Ivan Ilitch, tameṭṭut-is akked warraw-is zedɣen akkenni deg uxxam-nsen ajdid. Ivan Ilitch akked Praskovya Fedorovna zgan ceɣlen. Ur stufan ara i umennuɣ. Ttnaɣen tikwal kan. Ivan Ilitch yuɣ tanumi akked tudert-is tamaynut. Yal ṣṣbeḥ ad d-yekker ɣef 9, ad isew lqahwa, ad yels iceṭṭiḍen-is, ad iruḥ s axeddim. Umbeɛd yettuɣal s axxam, yettawi-d lweqt akked twacult-is, ad yečč imensi, umbeɛd ma yella ur sɛin ara inebgawen, ad iɣer idlisen. Tikwal, Ivan Ilitch akked tmeṭṭut-is Praskovya Fedorovna ttaɛerḍen imeddukal-nsen s imensi. Yiwet tikkelt, suddsen tameɣra deg uxxam-nsen. Tɛedda akken iwata. D acu kan, Ivan akked tmeṭṭut-is nuɣen ɣef yiwet temsalt. Bezzaf igaṭuten i d-yuɣ, yerna ɣlayit. Aṭas n yidrimen i ḍeggren. Ass-nni, tekker lgirra gar-asen. Ivan Ilitch yeḥmel ad izhu. Lameɛna, lḥaǧa i t-issefraḥen nnig ayen akk nniḍen, d lkarṭa. Leɛza-ines ma yetturar akked imeddukal-is. Tikwal ma yella isɛedda ass aseṭṭaf, lkarṭa tettekkes lxiq ɣef wul-is. Yelli-s Liza, aṭas irgazen iwumi teɛǧeb. Ivan Ilitch yextar yiwen seg-sen. Yufa-d argaz lɛali i yelli-s Liza. S umata, tudert n Ivan Ilitch tetteddu akken iwata. Iɛeggalen n twacult n Ivan Ilitch ṣeḥḥan arkulli. D acu kan, Ivan Ilitch yettcetki tikwal s ciṭ uqraḥ deg uberḍi-is ayeffus. Yerna tikwal yetterẓig imi-s mebla sebba. Aqraḥ-nni d amectiṭuḥ kan. Lameɛna yal ass ittzad ciṭuḥ ciṭuḥ. Ivan Ilitch yuɣal yexṣer lxaṭer-is. Yuɣal yettazaɛef aṭas, yettnaɣ aṭas akked tmeṭṭut-is, ibeɛda ma tetten imensi. Tuɣal tettsusum xaṭer terra-tt s lexbar belli d aṭṭan-is i t-yettazaɛfen ma itett. Teḥseb iman-is d tameṭṭut lɛali imi tettawi i wergaz-is. Tɣaḍ-itt terwiḥt-is imi argaz-is yerra-yas ddunit d tamerẓagut. Simi tettɣaḍ-it terwiḥt-is, simi tettakrah argaz-is. Deg yiwet tama, tessaram lmut i wergaz-is. Di tama tayeḍ, ur tebɣi ara ad immet imi d netta i tt-iɛekkcen. Tufa-d iman-is tekreh-it aṭas. Tesḥassef xaṭer lmut n urgaz-is ur s-d-tettawi ara lehna. Tameṭṭut n Ivan Ilitch tetteffer fell-as belli tekreh-it. Yiwwas, ireggem-itt, iqerreḥ-itt mliḥ s wawal. Umbeɛd, isuter-as ssmaḥ. Yenna-yas belli d lehlak-is i t-iɣelben. Ihi tenna-yas ad iruḥ ar ṭṭbib. Mi iruḥ ar ṭṭbib, yexdem-as ikayaden. Lameɛna ur yufi ara d acu d aṭṭan-is. Yenna-yas ilaq ad yuɣal tikkelt tayeḍ i wakken ad s-yexdem ikayaden nniḍen. Ivan Ilitch iseqsa ṭṭbib ma yella aṭṭan-is d win iweɛren. Ṭṭbib iguma ad s-d-yini ih neɣ ala. Yekkat kan s lmeɛna. Ivan Ilitch iwala deg wudem n ṭṭbib belli lehlak-is ur yessefraḥ ara. Mi d-yuɣal s axxam, yefka-yasent lexbar i tmeṭṭut-is akked yelli-s. Lameɛna ur cliɛent ara. Ivan Ilitch yeswa ddwa. Lameɛna ur s-ikkis ara uqraḥ. Xas akken ur yufi ara ɣer ddwa-nni i s-d-yefka ṭṭbib, ur t-yeḥbis ara. Yeskiddib i yiman-is, yeqqar-as: "Ur tqelliq ara, ddwa-agi yettɛeṭṭil kan bac akken ad yexdem ccɣel-is. Ur hlikeɣ ara yir lehlak. Ad uɣaleɣ ad ḥluɣ." Yezga yeskiddib i yiman-is, yeqqar-as ur yettaqraḥ ara. Lameɛna, yettḥussu mliḥ s uqraḥ ma yesɛu aɣilif. Ibeɛda ma yettnaɣ akked tmeṭṭut-is. Yuɣal yeqḍeɛ layas, yeqqar-as: "Lehlak-iw iqqaz deg-i ciṭuḥ ciṭuḥ, alma yegla yis-i." Yerna yezga yettazaɛef mliḥ mebla sebba. Aṭṭan-is yekkes-as leɛqel. Ma yezɛef, ur yezmir ara yakk ad iṭṭef iman-is. Akken daɣen yeqqar-as: "Ahat diri-t i tezmert ma ttazaɛfeɣ. Axir ad ṭṭfeɣ iman-iw." Lehlak-is am tmes ddaw walim. Yettzad ciṭuḥ ciṭuḥ kan, ur s-ifaq ara. Ivan Ilyič yettɣurru iman-is. Yeqqar-as belli lehlak-is ur yettimɣur ara. Iwala aṭas n ṭṭebba, kul yiwen d acu s-yeqqar, kul yiwen ddwa i s-ittak. Yeɛreḍ ddwawi-agi akken ma llan. Ulac yiwen deg-sen i t-isseḥlan. Qal yebɣa ad iruḥ s amrabeḍ i wakken ad s-yaru lḥerz, yuɣal yenna-yas: "Aw! D acu yewwin ad xemmeɣ s annect-agi? Ruḥeɣ deg-sent. Waqila tetqelleq i yi-sdrewcen. Berka tiselbi. Ilaq ad uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw. Ilaq kan ad sweɣ ddwa-inu, ad uɣaleɣ ad ḥluɣ. Ur ilaq ara ad tqellqeɣ iman-iw akkagi. Tqellaq yeṭru ḥellu." Lameɛna, aḍerḍis ittzad deg uqraḥ. Yerna aqemmuc-is d amerẓagu mliḥ. Akken daɣen yettfuḥu nnefs-is. Yebda ifeččel imi ur itett ara aṭas. Tura, ur yezmir ara ad iskiddeb i yiman-is. Lehlak-is diri-t mliḥ. Ma asen-yini i yimeddukal-is akked yimidawen-is belli yehlek yir lehlak, ur cliɛen ara. Ur fhimen ara neɣ ur bɣin ara ad fehmen. Rran iman-nsen am akken ulac d acu t-yuɣen. Ivan Ilyič iɣaḍ-it lḥal. Ula d tameṭṭut-is akked yelli-s ur cliɛent ara si lehlak-is. Lhant-d kan di lecɣal-nsent. Ur tent-yettɣaḍ ara ma yettcetki ɣef lehlak-is. Ar ɣur-sent yesteɛmal kan. Tameṭṭut-is teḥseb-it d ugur di ddunit-is. Ar ɣur-s, argaz-is ur iḥellu ara axaṭer ur yettaɣ ara awal n ṭṭbib. Tezga tettcetki i temdukal-is, teqqar-asent: "Ur itess ara ddwa-is kul ass kul ass. Itett lmakla i s-ikkes ṭṭbib, yerna ɛawaz sufella. Yettɛawaz, yetturar lkarṭa akked irfiqen-is. Amek ara yeḥlu?" Ivan Ilyič yeqqar-as: "Ala, tɣelḍeḍ. Ɛawzeɣ kan yiwet tikkelt akked imeddukal-iw. Yerna xas ur ttɛawazeɣ ara yid-sen, ur gganeɣ ara aḍan si sṭar." Tameṭṭut-is terra-yas: "Ur sexṣar ara awal-ik. Teẓriḍ belli d nekkini i yesɛan lḥeqq. D yir lfeɛl-ik i k-isawḍen ar yir liḥala-agi. Tesɛeddaḍ fell-anteɣ lḥif nekkini akked yelli-k ay amesbaṭli." Ivan Ilyič yeḥzen imi tameṭṭut-is tɣil belli d netta i yeshelken iman-is. Deg uxeddim, Ivan Ilyič yettḥulfu belli medden ḥaren melmi ara iruḥ ad sen-yeǧǧ amkan-is. Ma d imeddukal-is, ttmesxiren fell-as imi kul ass yeḥzen. Ma yettalɛab lkarṭa yid-sen, xas yerbeḥ, ur iferreḥ ara. Lehlak-is yezga gar wallen-is. Yezga yettḥulfu s uqraḥ deg uberḍi-is. Yerna imi-s d amerẓagu. Yiwet tikkelt ma ttalɛaben lkarṭa, Ivan Ilyič iban lqerḥ ɣef wudem-is. Irfiqen-is nnan-as: "Ur sɛettib ara iman-ik bessif. Ma tebɣiḍ ad testeɛfuḍ, ulac aɣilif. Ruḥ ad teẓẓleḍ ɣef ufutay." Ivan Ilyič yerra-yasen: "Ala, tanemmirt. Ur ttɣulufet ara. Zemreɣ ad kemmleɣ." Teɣli-d tsusmi gar-asen. Setḥan ad inin lḥaǧa. Ivan Ilyič iḥuss belli isenṭeḍ-asen leḥzen-ines. Iḥuss iman-is d taɛkumt ɣef imeddukal-is, am akken isluɣ tudert-nsen. Ivan Ilyič, liḥala-is tettuɣaḍ. Yal iḍ yettruḥu-yas yiḍes. Ṣṣbeḥ yettenkar bessif seg wusu, deg uxeddim-is ixeddem s tmara. Ssebba akk n wannect-agi d aqraḥ, leḥzen akked tugdi n lmut. Yerna ulac wi t-ifehmen, ulac wi iɣaḍ. Yiwet n tmeddit, aslif n Ivan Ilyič yerza-d fell-asen. Mi d-yekcem s axxam seg uxeddim, Ivan Ilyič yufa aslif-is deg uṣalu, la yettafras tibalizin-is. Aslif-is yeldi aqemmuc-is mi t-iwala. Yewhem amek yuɣal. Ibeddel ṣṣifa. Yeɛreḍ ad s-yini lḥaǧa, lameɛna isqewqiw, igguma ad s-d-yali wawal. Ivan Ilyič yenna-yas: "Beddleɣ waqila. Susem kan." Ass-nni, Ivan Ilyič iddem tawlaft-is n zik, imuqel iman-is di lemri, yufa iman-is ay yessewḥac. Ur s-teqqareḍ ara d yiwen. Ivan yenṭer. Iḍɛef mliḥ, udem-is d awraɣ, allen-is nexrent. Iruḥ akk zzin-is n zik. Annect-agi isseḥzen-it mliḥ. Dɣa, yesla i tmeṭṭut-is akked uslif-is sbecbicen di texxamt nniḍen. Ivan Ilyič iqerreb ɣur-sen, ileḥḥu xmata xmata, amzun akken ileḥḥu ɣef tmellalin. Ifer iman-is deffir n lḥiḍ, asen yesmeḥsis. Tameṭṭut-is tenna-yas i gma-s: "Ur semɣar ara taluft a wlidi, ur yuḍin ara mliḥ mliḥ." Gma-s yerra-yas: "Ur tteffer ara iṭij s uɣerbal. Ur twalaḍ ara udem-is? D awraɣ am lmegget. Ula d allen-is, ad s-tiniḍ d allen n win immuten. Ini-yi-d a weltma, d acu d aṭṭan i t-iṭṭfen?" "Ur neẓri ara. Kul ṭṭbib d acu s-yeqqar." Ivan Ilyič yeɣli-d fell-as igenni mi yesla i wannect-agi. Iruḥ ar texxamt-is ad yeṭṭes. Segmi t-id-yebda lehlak, Ivan Ilyič ur iggan ara akked tmeṭṭut-is. Iggan weḥd-s di texxamt-is anda ixeddem. Iẓẓel ɣef umeṭreḥ, yenna-yas: "Ur ttayes ara ay Ivan. Ilaq kan ad tesweḍ ddwa-inek, ad teḥluḍ." Yekker, iddem ddwa-ines, yeswa-t. Yenna-yas: "Twalaḍ, déjà ḥusseɣ iman-iw ḥliɣ cwiya." Inul aberdi-is, yenna-yas: "Yekkes-iyi uqraḥ. Waqila ddwa-nni ixeddem ccɣel-is." Ivan Ilyič yethedden cwiya. Dɣa, kan akka yuɣal-as-d mliḥ mliḥ uqraḥ deg uberdi-is akked terẓugi deg imi-s. Yefqeɛ. Ad s-tiniḍ yeḥbes wul-is. Yettexcawat. Yenna-yas: "Inaɣ a Rebbi! Lehlak-iw ur yettfukku ara. Tura yekfa ccek. Iban d lmut ara mmteɣ. Leḥḥuɣ deg ubrid i yettawin ar lmut, yerna ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir. Yekfa uɣurru, ulac leṣlaḥ di lekteb. Medden akk ẓran belli d lmut i yettraǧun. Tameṭṭut-iw, yelli, aslif-iw, imeddukal-iw akked imidawen-iw. Ḥaca nekkini ur d-yerrin ara s lexbar. Bɣiɣ neɣ ugiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad mmteɣ. Yezmer lḥal ass-agi, neɣ azekka, neɣ ddurt i d-iteddun. Zik lliɣ di tafat, tura aql-iyi di ṭṭlam. Zik lliɣ di tudert, tura deg ubrid ar tmeqbert." Yettcerriw uksum-is, ul-is a yekkat, ineqmaḍ deg-s nnefs. Yenna-yas: "Amek ara tili ddunit asma ɣabeɣ? I nekkini, s anda ara truḥ terwiḥt-iw ma mmteɣ? Ala, ur qbileɣ ara ad mmteɣ, ur qbileɣ ara." Yeɣli-d ṭṭlam. Imma ɣer tcemmaɛt yellan sufella lmida d tama n umeṭreḥ-is i wakken ad tt-icɛel, lameɛna teɣli-yas ar lqaɛ xaṭer ttergigin ifassen-is. Yenna-yas: "Anef-as i tcemmaɛt tura. Tacemmaɛt ur k-tettsellik ara si lmut. Medden akk ẓran belli tettmettateḍ, lameɛna ur ten-tɣaḍeḍ ara. Ur claɛen ara yakk. Lameɛna, mačči kan d nekkini ara yemmten. Ad mmten akken ma llan. Kul yiwen ad d-tas nnuba-s. D nekkini kan i ten-izwaren." Ivan Ilyič yesla-yasen ceɛlen lmuziga deg uṣalu. Yenna-yas: "D ungifen. Ur ssinen ara tidet. Regglen si lmut, lameɛna yiwwas ad ten-id-teqḍeɛ. Ulac win izemren ad irwel si lmut." Tendeḥ deg-s tmest. Yenna-yas: "D lmuḥal ad mmteɣ. Ad twehmeḍ amek medden akk teggun-iten lmeḥna am tagi. Medden merra yiwwas ad ssufrin am nekkini. Kul yiwen s nnuba-s. Dɣa yenna-yas: "Axzu ciṭan! Rked leɛqel-ik ay Ivan. Ahat tɣelḍeḍ di leḥsab-ik. Mmekti-d kan ayen akk i yeḍran almi d tura. Di tazwara, wteɣ aberḍi-iw s iri n ṭṭabla. Uma-nni imezwura, iqerḥ-iyi cwiya kan. Lameɛna ur hlikeɣ ara. Ass wis tlata, izad uqraḥ cwiya. Seg imir-nni, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ruḥeɣ ɣer wayeḍ, akken kan ṭṭbib yettak-iyi i wayeḍ. Yiwen ur yefhim lehlak-iw. Yal ass ttṣubbuɣ ciṭuḥ ciṭuḥ di tesraft lqayen. Ay yettenqas lǧehd-iw cwiya cwiya, almi d ass-agi. Ufiɣ-d iman-iw nṭerreɣ. Tura, mazal-iyi kan ad rǧuɣ lmut." Ivan Ilyich teṭṭef-it lxelɛa, yettneffis s tuffɣa leɛqel. Praskovya Fedorovna tekcem ar texxamt, tenna-yas: "D acu k-yuɣen?" Yerra-yas: "Ulac. Ɣedleɣ kan tacumɛt ar lqaɛ." Tiwi-yas-d tacumɛt tajdiṭ, tenna-yas: "Ayɣer akka tlehheteḍ akkagi?" "Ur tqelliq ara, yettaqraḥ-iyi kan cwiya uberḍi-iw." Terra-d nnehda, thuzz aqerruy-is, truḥ ad tessuden anyir-is. Ivan Ilyich idemmer-itt, yenna-yas: "Ruḥ ad teṭṭseḍ." Teffeɣ. Ivan Ilyich yezga yeḥzen axaṭer aṭṭan-is ur yesɛi ara ddwa. Deg wul-is, yeẓra ad immet. Lameɛna, yugi ad s-ikcem allaɣ-is. Ur iwulef ara tikti n lmut. Ṭul leɛmer-is ur ixemmem ara fell-as. Teɣli-d fell-as tikti n lmut deg yiwet tikkelt, ur yebni ara fell-as. D acu kan, Ivan Ilyich mačči d ungif. Yeẓra belli imdanen akken ma llan yiwwas ad mmten. Asmi yeɣra di tesdawit, yeɣra yiwet n tikti n tfelsafit i d-yeqqaren: tamezwarut, imdanen merra ad mmten. Tis snat, Sukrat d amdan. Tis tlata, Sukrat yiwwas ad immet. Lameɛna, xas yefhem tikti-agi, Ivan Ilyich ar ɣur-s ur tt-teɛnit ara. Netta yesɛa tayemmat, ababat, atmaten. Asmi yella d aqrur, yurar s ilulucen. Iruḥ s aɣerbaz, ilɛeb akked imeddukal-is. Di temẓi-s, isɛedda tiswiɛin isefraḥen, isɛedda tiswiɛin iseqraḥen. Am netta am medden. Ivan Ilyich yenna-yas: "Wissen Sukrat ma yessuden afus n gma-s am nekkini? Wissen Sukrat ma yexdem tanekra akked imeddukal-is deg uɣerbaz mi sen-fkan aɣrum amurḍus? Wissen Sukrat ma yeɛceq di tmeṭṭut am nekkini?" Sukrat yemmut. Lmut-is mačči d ayen isewhamen. Lameɛna, nekkini, Ivan Ilyich, argaz i yesɛan iḥulfan, argaz i yesɛan tiktiwin, mxalaf. Lmut-iw d lbaṭel, ur ilaq ara ad d-teḍru. Ikemmel yenna-yas: "Kul amdan, ma d-taweḍ nnuba-s ad immet, yeqqar-as: Ala, mačči nekkini, wiyaḍ zemren ad mmten. Ma d nekkini, d lmuḥal ad mmteɣ. Nekkini mačči am wiyaḍ." Ivan Ilyich yufa iman-is di liḥala-agi. Ur yefhim ara yakk lmut-is. Ihi yeɛreḍ ad yerr tikti n lmut ar daxel, ad yerr aɣummu fell-as. Ittusma yerra-tt s azagur-is akken ur tt-yettwali ara. Lameɛna, tezga tettuɣal-as-d lmut gar wallen-is. Akken yebɣu yekkes tikti n lmut si lbal-is, tezga tettuɣal-as-d. Bac akka ad yerwel si tikti n lmut, yettarra-tt ḥaca i uxeddim. Lameɛna tegguma ad teffeɣ seg uqerruy-is. Tezga tezdeɣ allaɣ-is. Taggara-agi, yuɣal ar deffir deg uxeddim-is. Yettaɣlaḍ aṭas xaṭer iɣleb-it uqraḥ. Deg uxxam, ma yekker ad iqdec neɣ ad ixdem lḥaǧa, tettagi-as tmeṭṭut-is, teqqar-as: "Ḥader iman-ik, ur sefcal ara iman-ik, anef-as ad t-xedmeɣ nekkini." Ivan Ilyich yekreh annect-agi, xaṭer ad s-d-tesmektay lehlak-is, ad s-d-tesmektay lmut. Netta akked lmut zgan akkenni, ur ttemsefraqen, uɣalen amzun d imeddukal. Lmut tuɣal am ujenniw i t-izedɣen. Ivan Ilyich yenna-yas: Ad mmteɣ, ssebba d aseggem n iriduten. D lewhayem. D ayen ur tezmireḍ ara ad tamneḍ. Lameɛna d tidet. Ulac win yeẓran melmi ad d-terzu fell-as lmut. Imi ur yezmir ara ad yerwel si tikti n lmut, yuɣal yeẓẓel yal ass ɣef umeṭreḥ-is, yettxemmim fell-as. Yettcerriw uksum-is. Ɛeddan 3 cchur ɣef lehlak n Ivan Ilyich. Medden uɣalen beddlen akk fell-as. Tameṭṭut-is, yelli-s, imeddukal-is, imidawen-is, ḥesben-t d taɛkumt fell-asen. Ad s-tiniḍ ḥaren ad immet i wakken ad hnin seg-s. Ula d netta yeɛya deg yiman-is. Yezga yettruḥu-yas yiḍes. Ṭṭebba ttaken-as tisegnatin n lmurfin i wakken ad s-inqes uqraḥ. Lameɛna ur s-ikkis ara. Ddwa-nni i s-fkan, isfecel-it mliḥ. Isefqeɛ-it ɛeggu-agi, xaṭer iɣil ahat d ttbut belli ur yettɛeṭṭil ara ad immet. Ivan Ilyich yezmer kan ad yečč kra n yisufar, xaṭer ṭṭbib iqḍeɛ-yas lmakla nniḍen. Ivan yekreh lqut-agi. Yerna ma iruḥ ar cicma, ilaq ad t-iɛawen uqeddac-is. Yettneḥcam mliḥ. D acu kan, aqeddac-is umi qqaren Girasim d argaz lɛali. Girasim d ilemẓi, d aẓawali. Ḥnin wul-is. Kul ass yezha lxaṭer-is. Yezga yecmumeḥ. Girasim yettɛawan-it mebla leḥya, yerna ur t-iɣunfa ara. Iberru i wallen-is i wakken ad s-ikkes leḥya i Ivan. Yiwwas, mi t-iɛawen Girasim ad yexdem ccɣel-is di cicma, Ivan Ilyich yenna-yas i uqeddac-is: "A Girasim, semmeḥ-iyi a mmi, awer awḍeɣ. Tekka-d nnig lebɣi-w." Girasim icmumeḥ ɣur-s, yenna-yas: "Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Ulayɣer i di-tḍelbeḍ ssmaḥ a Mass Ilyich. Ur tuksaneḍ ara. Terra-k tmara ad teḥwiǧeḍ amɛiwen. Ulac leḥya deg wannect-agi." Girasim isared Ivan Ilyich, umbeɛd Ivan yenna-yas: "Ttxil-k, ɛiwen-iyi ad kkreɣ. Kkawen ifadden-iw." Girasim iɛawen-it ad ibedd, isuli-yas takiluṭ akked userwal. "A Girasim, ttxil-k, awi-yi s afutay." Girasim iɛawen-it. Ivan Ilyich yenna-yas i Girasim: "Tajmilt-ik d tameqqrant." Girasim icmumeḥ, yekna aqerruy-is, umbeɛd iruḥ ad yeffeɣ. Lameɛna Ivan Ilyich ur yebɣi ara. Yebɣa ad yeqqim yid-s i wakken ad t-iwanes. Yenna-yas: "A Girasim, ttxil-k, sers-iyi-d akersi zdat-i i wakken ad ẓẓleɣ fell-as iḍarren-iw." Aqeddac-is yuɣ-as awal. Yiwi-yas-d akersi, isers fell-as iḍarren-is. Ivan Ilyich yenna-yas: "Ttxil-k, tzemreḍ ad teqqimeḍ sufella ukersi-agi, nekkini ad refdeɣ iḍarren-iw ɣef tuyat-ik. Ahat ay d-ikkes uqraḥ." Girasim yenna-yas: "Yerbeḥ a Mass." Ivan Ilyich yufa iman-is mliḥ akkagi. Ineqqes-as uqraḥ. Imi s-yeɛǧeb lḥal, Ivan Ilyich yezga yeṭṭalab-as i Girasim ad isers iḍarren-is ɣef tuyat-is. Netta akked Girasim ttɣimin akkagi aṭas n lweqt, ttqeṣṣiren. Ivan Ilyich ay yettasem ay iwali medden ṣaḥḥan, imi netta yehlek. Ḥaca aqeddac-is Girasim f ayed ur yettasem ara. Ayen iqerḥen Ivan Ilyich, d ikidiben n wigad akk i s-d-yezzin, i s-yeqqaren: "D lehlak kan i yehlek. Ad isew ddwa-is, ad ihenni iman-is, ad yuɣal ad iḥlu." Medden akk rran iman-nsen zeɛma ur ẓrin ara belli ay yettmettat. Ẓran akk lehlak-is ur iḥellu, lameɛna ur ttbeganayen ara iman-nsen zdat-s. Annect-agi arkulli ur s-iɛǧib ara i Ivan. Yejreḥ wul-is amzun ad t-kkaten s ijenwiyen. Nitni ẓran belli ula d netta yeẓra. Lameɛna ḥettmen-t ad yesteɛmil ula d netta. Tikwal yebɣa ad sen-yini: "Barkat-aneɣ asteɛmel. Kunwi teẓram, nekk ẓriɣ belli ad tessexdam deg-i lmut. Meqqar ur skiddibet ara fell-i." Lameɛna jamais yeffeɣ-d wannect-agi seg imi-s. Yuɣ-itent kan ar daxel. Ur yesɛi ara tabɣest akken ad ten-iqabel s tidet. Iḥuss belli ur iɣaḍ yiwen, Yerna ur iḥewwes ḥedd ad ifhem liḥala-is. Ḥaca yiwen n lɛebd i iɣaḍ, i t-ifehmen, yerna ur iskiddib ara fell-as. D aqeddac-is Gerasim. Degmi ḥaca akked-s i iḥemmel ad isɛeddi lweqt. Yettamen-it, yerna yertaḥ yid-s. Tikwal, Ivan Ilitch isrusu iḍarren-is ɣef tuyat n Gerasim si tmeddit almi yuli wass. Ma s-yini Ivan Ilitch, "Ruḥ ad teṭṭseḍ, ahat teɛyiḍ." Yettarra-yas, "Kkes aɣbel, ar deqqal ad ṭṭseɣ." Tikwal ma s-isutur Ivan Ilitch ad s-ixdem lemzeyya, Gerasim yeqqar-as, "Ulac aɣilif. Lukan ur tehlikeḍ ara, ad txedmeḍ annect-agi iman-ik. Lameɛna, imi tuḍneḍ, ayɣer ur k-ttɛawaneɣ ara?" Gerasim ur yeskiddib ara ɣef Ivan Ilitch. Ḥaca netta i ifehmen s telqayt liḥala-ines. Yiwet tikkelt yenna-yas, "Yiwwas akk ad nemmet. Lukan ad nṭerreɣ am keččini, ssarameɣ ad d-afeɣ win ara d-yelhin deg-i, akka ad d-lhiɣ deg-k nekkini." Xas akken ur yebɣi ara ad d-iqirr, lukan yufi Ivan Ilitch ad iɣiḍ mliḥ medden. Xas ulamma d argaz, yebɣa ad t-ḥesben am uqrur amecṭuḥ ihelken. Ad t-selfen, ad t-macen, ad t-ḥawten, ad ttrun fell-as. Lameɛna, irgazen ilaq ad ṣebren i lehlak s tsusmi. Ihi asirem-is d lmuḥal ad iḍru. Ma d-asen ɣur-s imeddukal-is akked imidawen-is, isebgan iman-is d aṣebbar. Xas wiyaḍ ur s-xeddmen ara akken yebɣa, Gerasim akken yella ɣur-s, yeqreb s ayen yettmenni. Annect-agi yettarra-as-d ṛṛuḥ. Deg wussan-is ineggura, aqraḥ n Ivan Ilitch ur yeḥbis ara ula d dqiqa. Tikwal yettnazaɛ, lameɛna mačči seg uqraḥ. Yettnazaɛ si layas. Yiwet tikkelt, yenna-yas, "Ussan-iw kifkif-iten. Ass-agi yettemcabi ar iḍelli, iḍelli yettemcabi ar sendiḍelli, sendiḍelli yettemcabi ar seddaw sendiḍelli. Ssarameɣ ad yekfu lḥif-iw." Dɣa, yettcerriw uksum-is, xaṭer yerra-d s lexbar belli taggara n lḥif-is d lmut. Yenna-yas, "Ala, smenyifeɣ ad qerḥeɣ, anawlu ad mmteɣ. Skud mazal-iyi ddreɣ, lmut d taɛdawt-iw." Yiwen n ṣṣbeḥ, aqeddac-is yefka-yas latay ad isew. Icucef-as, iɛawen-it ad ibeddel iceṭṭiḍen-is. Aqeddac-is yefka-yas lemri i wakken ad iwali iman-is ma s-ittamcaḍ acebbub-is. Ivan Ilitch isewhem-it d acu i iwala di lemri. Iḍɛef mliḥ. Aglim-is yenṭeḍ ɣef yiɣes. Umbeɛd, aqeddac-is yeffeɣ si texxamt. Yeǧǧa-t weḥd-s iẓẓel deg wusu. Deg wallaɣ-is, yettferfir gar layas d usirem. Ma yecɛel ifeṭṭiwej n usirem, ad tt-tessexsi lmuǧa n layas. Lameɛna, ḥaca yiwet lḥaǧa ur nettbeddil ara. Aqraḥ. Yiwen n ṣṣbeḥ, yusa-d ɣur-s ṭṭbib. Ṭṭbib yeskiddib fell-as. Yesteɛmil am akken lehlak-is d aṭṭan i yesɛan ddwa. Lameɛna, netta yeẓra belli iṭṭef-it waṭṭan ur nḥellu. Ṭṭbib ixdem-as akk ikayaden, xas yeẓra belli ulac d acu i yezmer ad s-yexdem i wakken ad t-isseḥlu. Yeskiddib fell-as i wakken ad yawi lfayda seg-s, xaṭer yettwaxelleṣ mkul tikkelt ma d-yas ɣur-s. Ṣṣbeḥ-nni, tameṭṭut-is tekcem ar texxamt n urgaz-is. Tessuden-it ɣef unyir. Ad s-tiniḍ d afeqqa i s-tefka. Ikerh-itt am qeḍran. Tameṭṭut-is ur tbeddel ara lɛeqliya. Mazal-itt tettarra llum ɣef urgaz-is. Ar ɣur-s, mazal-it yehlek xaṭer ur yettaɣ ara awal i ṭṭbib. Ivan Ilitch ikerh-itt xaṭer tḥemmel kan iman-is. Tameṭṭut-is teḥka-yas i ṭṭbib belli Ivan ur itess ara ddwa di lweqt-is, yerna yettarfad iḍarren-is ɣef tuyat n uqeddac-is ṭul n yiḍ. Ṭṭbib yeḍsa-tt-id, yerra-yas: "Ih, tikwal imuḍan sderwicen cwiya. Meɛdurit. Ilaq ad s-teddum di lebɣi. Meskin, ur yuksan ara. Asma yeḥlu, ad yuɣal ar leɛqel-is." Ṭṭbib-nni yewwi lexlaṣ-is, iruḥ. Tallit akka, yusa-d ṭṭbib nniḍen. Mechuṛ ṭṭbib-agi. Yettwassen mliḥ di temdint-nni. Ttqadaren-t irkulli lɣaci. Mi d-yusa, ixdem-as ikayaden. Ivan Ilyich, ul-is yebḍa ɣef sin. Yiwen yugad, wayeḍ yessaram. Iseqsa ṭṭbib ma yella ad yidir neɣ ad immet, s wallen yeččuren d tugdi d usirem. Tameṭṭut-is teṭṭerḍeq d imeṭṭawen mi twala udem-is. Ṭṭbib yenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ s ttbut ma ad teḥluḍ neɣ ala, d acu kan yella ciṭuḥ usirem." Ivan Ilyich yuɣal-as-d usirem. Mi yeffeɣ ṭṭbib seg uxxam, asirem-is ur idum ara. Ur iɛeṭṭel ara iruḥ-as. Ivan Ilyich yebda yettnazaɛ. Fkan-as tisegnit tameqqrant n lmurfin i wakken ad iṭṭes. Tiwi-t tnafa. Ur d-yuki ara almi d tameddit. Mi d-yuki, fkan-as ad yečč ccerba. Yečča ciṭuḥ bessif. Akka cwiya, yerza-d fell-asen ameddakel n yelli-s. Yelsa akustim acek-it. Iseggem akk acebbub-is. Liza, yemma-s akked umeddakel-is ad ttheggin iman-nsen ad ruḥen ad nezhen i tceqquft umezgun. Liza teffeɣ si texxamt-is. Telsa taqendurt icebḥen mliḥ. Tesɛa tazmert, ur tettsufri ara, ul-is iččur d asirem. Tban teɛceq. D lferḥ kan i tt-yettraǧun ar zdat. Telha-d kan deg yiman-is, am yemma-s. Ur terri ara ddehn-is ar lmut, lehlak akked lqerḥ. Baba-s tekkes-it akk si lmux-is. Tallit akka, mmi-s n Ivan Ilyich ikcem-d seg uɣerbaz. D aqrur amecṭuḥ, isem-is Vasya. Meskin, nexrent wallen-is. Ivan iru aṭas ɣef liḥala n baba-s. Ḥaca netta akked uqeddac-is Gerasim i t-ifehmen. Yerna ḥaca nitni i iɣaḍ. Praskovya Fedorovna, Liza akked umeddakel-is Fedor Petrovitch qeṣṣren ciṭuḥ uqbel ad ffɣen. Umbeɛd, Fedor Petrovitch yezzi ɣer Ivan Ilyich. Teɣli-d tsusmi. Ttxemmimen akk ɣef yiwet lḥaǧa, lameɛna ulac wi tt-id-yudren. Rran lmut n Ivan Ilyich d lɛib. Yelli-s Liza d tamezwarut i ineṭqen. Tenna-yas: "D lawan ad nruḥ. Neǧǧa-k di talwit a baba." Ffɣen seg uxxam. Ǧǧan Ivan Ilyich weḥd-s akked mmi-s Vasya d uqeddac-is Gerasim. Mi ffɣen, Ivan Ilyich yethedden cwiya, xaṭer mi ruḥen glan s ikidiben-nsen. D acu kan, aqraḥ yezga yella. Akken yebɣu yili lḥal, aqraḥ-is igguma ad yeḥbes. Ulac ahfat, ulac aɣfal. Aqraḥ-agi iserẓeg-as ddunit-is. Simi i yettqerrib ar lmut-is, simi i tt-yettagad. Tameṭṭut-is akked yelli-s ɛeṭṭlent ad d-uɣalent si tceqquft umezgun. Tameṭṭut-is Praskovya Fedorovna tekcem ar texxamt-is i wakken ad twanes-it. Yenna-yas: "Ala, henni-yi, di leɛnayet-im. Eǧǧ-iyi weḥd-i." Terra-yas: "Ad k-ittaqraḥ mliḥ uberḍi-k. Mebla ma testeqsaḍ-iyi-d, teẓriḍ yakan. Ihi, sew ddwa-inek." Ivan Ilyich yedda-yas di lebɣi bac akken ad yehni seg-s. Tefka-yas ddwa, teffeɣ. Ur yeqqin ara allen-is almi 3 n ṣṣbeḥ. Yurga yir targit. Di yir targit-is, yufa-d iman-is yeɣreq di temda lqayen. Izedder, d acu kan ur yettaweḍ ara ɣer lqaɛ. Simi izedder, simi tettɣab tafat, yettaf-d iman-is di ṭṭlam. Yugad, ul-is yebḍa ɣef sin. Yeɛweq d acu ara yexdem. Ad iɛum uksawen neɣ ukessar. Yufa-d iman-is iḥṣel gar tudert iseqraḥen akked lmut isewḥacen. Dɣa yuki-d s tuffɣa leɛqel. Yufa-d iman-is iẓẓel ɣef ufutay, iḍarren-is ɣef tuyat n uqeddac-is. Gerasim iqqim ɣef ukersi zdat-s. Isɛedda tanafa. Ivan Ilyich isaki-t-id, yenna-yas: "Ruḥ ad teṭṭseḍ di texxamt-ik a Gerasim." Gerasim yerra-yas: "Ala, zemreɣ ad qqimeɣ. Ur ɛyiɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak ṭṭixer syagi. Eǧǧ-iyi weḥd-i." "Yerbeḥ a Mass." Gerasim yekkes iḍarren n Ivan Ilyich si tuyat-is, yeffeɣ si texxamt. Akken kan i yeffeɣ Gerasim, Ivan Ilyich ur yezmir ara ad yeṭṭef iman-is. Iṭerḍeq d imeṭṭawen am uqrur amecṭuḥ. Yettru xaṭer yeḥzen. Yettru xaṭer yettḥulfu iman-is d awḥid. Yettru ɣef lbaṭel n wemdan, ɣef lbaṭel n Yillu. Imuqel s igenni, yenna-yas: "Ay Illu, ayɣer akka tesɛeddaḍ fell-i lbaṭel? Ayɣer i yi-tḍeggreḍ di tesraft n lemḥayen? Neɣ ahat Illu ur yelli ara?" Yerǧa Illu a s-d-yerr awal. Lameɛna d tasusmi kan. Ivan Ilyich ɣlin-as-d imeṭṭawen xaṭer ulac tiririt. Akken yebɣu isawal i Yillu, ur s-d-yettarra ara awal. Dɣa yesla i ṣṣut. Ivan Ilyich imuqel akka d wakka, ur iwala acemma. Ṣṣut-nni mačči d ṣṣut n wemdan. Akka cwiya, yuɣal yerra-tt s lexbar. Ziɣ meɛna ṣṣut-nni yekka-d seg wul-is. Ziɣ d tarwiḥt-is i s-d-ittmeslayen. Tarwiḥt-is testeqsa-t: "D acu tebɣiḍ? D acu tebɣiḍ?" Ivan Ilyich ur s-yerri ara awal. Tarwiḥt-is tkemmel testeqsa-t: "D acu tebɣiḍ? D acu tebɣiḍ?" Ivan Ilyich yerra-yas: "D acu bɣiɣ? Bɣiɣ ad idireɣ. Bɣiɣ ad idireɣ mebla aqraḥ." Tarwiḥt-is tenna-yas: "Tebɣiḍ ad tidireḍ? Amek i tebɣiḍ ad tidireḍ?" "Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ am zik. Ad idireɣ tudert n lferḥ." "Tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ am zik? Ad tidireḍ tudert n lferḥ?" Sin ɣur-s, Ivan Ilyich immekta-d akk tiswiɛin n lferḥ i yeḍran di tudert-is. Lameɛna, yuki deg yiman-is belli yeɣleḍ deg-sent. Qal iɣil belli d tiswiɛin yessefraḥen, tura yuɣal ibeddel ṛṛay. Ḥaca ccfawat n temẓi-s i yelhan s ṣṣeḥ. Asmi yella d aqrur, iḥulfa s lferḥ aḥeqqani. Lukan ad yeḥlu, yebɣa ad yuɣal ar tiswiɛin n lferḥ di temẓi-s. D acu kan, aqrur i yellan zik-nni akked Ivan Ilyich n wass-a mgaraden aṭas. Ad s-tiniḍ d sin imdanen. Asmi yuɣal d aterras, lferḥ i yellan deg wul-is ittɣab ciṭuḥ ciṭuḥ, almi yiwwas ulac d acu i d-yeggran. Lferḥ aḥeqqani iɣab am aman n udfel. Ayen i yeṭṭfen amkan n lferḥ deg wul-is, d ayen ur nesɛi ara yakk lmeɛna. Aḥric ameqqran i d-yeggran deg wul-is d nnḥas. Lɣiba n lferḥ seg wul n Ivan Ilyich tebda asmi yekcem di tesdawit. Xerṣum zik-nni tella nniya akked usirem deg wul-is. Yerna yesɛa imeddukal iḥeqqaniyen. Lameɛna, asmi yekfa leqraya i wakken ad yebdu lxedma, yeggra-yas-d kan ciṭuḥ n lferḥ aḥeqqani. Zik-nni tella tayri deg wul-is. Di lweqt-nni i yeɛceq di tmeṭṭut-is. Umbeɛd, yettanqas lferḥ cwiya cwiya. Mi zewǧen, qal yuɣal-as-d cwiya usirem, lameɛna ur iɛeṭṭel ara kullec yuɣal d ṭṭlam. Seg imir-nni, yal aseggas kifkif. Iɣab lferḥ si ddunit-is, ama di twacult-is, ama deg uxeddim-is. Yuɣal yerra ddehn-is kan s idrimen. Iɛedda useggas, ɛeddan ɛamayen, 3 snin, 10 snin, 20 iseggasen. Ulac d acu ibeddlen. Kul aseggas ittemcabi ɣer gma-s. Zik-nni, iɣil belli d idrimen i d-ittawin lferḥ d lehna. Simi ittali di ccan deg uxeddim-is, simi ittṣewwir aṭas n yidrimen, simi tudert-is ur tessefraḥ ara. Yenna-yas: "Zik ɣileɣ ad ttaliɣ adrar, ufiɣ-d iman-iw d aṣubbu i ttṣubbuɣ. Tura, ayen ɛeddan iɛedda. Ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir. Ḥaca lmut akked lehlak i yi-d-imazal. Ivan Ilitch iseqsa iman-is: Ihi d acu i d lmeɛna n ddunit-iw? Ɛaceɣ akk tudert-iw mebla anamek. Ihi akka d ddunit. Tudert d lmeḥna mebla lmeɛna. Ma yella tudert d tamcumt d tamesbaṭlit, ayɣer ara nemmet? Ma yella nemmut, ayɣer ara nemmet s leɛtab? Ayɣer mačči s liser? Awah! Annect-agi d awezɣi. Ahat ɣelḍeɣ di leḥsab-iw. Ahat yella wayen i ur fhimeɣ ara. Ivan Ilitch iɛawed leḥsab i ddunit-is. Yenna-yas: Ahat ur ɛaceɣ ara tudert-iw akken iwata. Lameɛna, akken kan i s-d-teḍher tikti-agi, yekkes-itt si lbal-is. Yenna-yas: Akken ttwaliɣ, ulac d acu n diri i xedmeɣ di tudert-iw. Xedmeɣ kullec akken ilaq lḥal. Ikemmel yenna-yas: Ihi, ilaq ad nuɣal ar usteqsi-nni amezwaru. D acu bɣiɣ? D acu ttnadiɣ? Bɣiɣ ad idireɣ. Ma yella bɣiɣ ad idireɣ, amek i bɣiɣ ad ɛiceɣ tudert-iw? D acu-t iswi n lmeḥna di ddunit? Lameɛna, akken yebɣu ixemmem, ur yufi ara tiririt i yisteqsiyen-is. Kul mi ara s-d-tuɣal tikti belli ur iɛac ara tudert-is akken iwata, ittekkes-itt si lbal-is. Yeqqar-as: D lmuḥal! Xedmeɣ kullec akken ilaq lḥal. Ɛeddant snat smanat, Ivan Ilitch ur yettenkar ara yakk seg ufutay. Ass kamel iẓẓel. Ṭul n wass ittsufri. Deg wallaɣ-is idewwer yiwen usteqsi kan. D lmut i ttmettateɣ neɣ ala? Tarwiḥt-is tezga tettak-as tiririt, teqqar-as: Ih, aql-ak ad tettmettateḍ. Ivan Ilitch isteqsay tarwiḥt-is: Ayɣer akka ttsufriɣ? Tarwiḥt-is teqqar-as: Ulac ssebba. Akka d ddunit. Segmi t-id-yebda lehlak, ul-is yebḍa ɣef sin. Deg yiwet lǧiha, yessaram ad yeḥlu. Si tama tayeḍ, yetḥeqq ad yemmet. Kul ass ul-is yettaɛluluq, yettruḥu yettuɣal seg yiwet lǧiha ar tayeḍ. D acu kan, taggara-agi yekfa-yas usirem. Yuɣal yettagad kan lmut, xaṭer iban usigna amek ikkat. Telt cchur ar deffir, yuḍen cwiya kan. Tura yenṭer mliḥ. Yeqḍeɛ layas ɣef ḥellu. Ass kamel Ivan Ilitch yettmekti-d ayen akk i yeḍran di tudert-is, amzun akken d asaru i yettnezzeh di lmux-is. Yettaqraḥ-it wul-is ma d-yettmekti temẓi-s. Di temẓi-s, yeṛwa ṛṛay-is. Lameɛna, simi yettimɣur, simi yettqerrib ar lmut, simi yettsufri. Ivan Ilitch yenna-yas: D acu-tt tudert? Tudert tettwaxdem s lḥif. Lḥif ittabaɛ wayeḍ. Amezwaru ittabaɛ-t-id wis sin, wis sin ittabaɛ-t-id wis tlata, wis tlata ittabaɛ-t-id wis rebɛa, akken kan i tettkemmil alma yedda-d ṛṛuḥ-ik. Lameɛna, lmut d yiwen n lḥif ur nesɛi tamtilt. Teɣleb akk lemḥayen tiyaḍ. Ivan Ilitch ittcerriw uksum-is si tugdi n lmut. Yebɣa ad yerwel seg-s, lameɛna ula aniwer. Ihi yeqqim ɣef ufutay, yettraǧu tizi n ṛṛwaḥ. Yenna-yas: Ulamek ad sellkeɣ iman-iw, ulayɣer ad sḍemɛeɣ iman-iw. Lukan meqqar ad fehmeɣ lmeɛna n lḥif-agi i iɛeddan fell-i. Lameɛna ula d annect-agi d awezɣi ad yeḍru. Lukan ur sɛeddaɣ ara tudert-iw akken ilaq lḥal, ahat ufiɣ-d tiririt i usteqsi-agi. Lameɛna di tudert-iw xedmeɣ kullec akken iwata. D lmut akked lmeḥna kan i yi-d-yeggran. Ur yi-d-iṣaḥ ara ad ẓreɣ tidet ɣef liḥala-iw. Ɛeddant snat smanat nniḍen. Tameṭṭut n Ivan Ilitch yewweḍ-itt-id lexbar issefraḥen. Ameddakel n yelli-tsen ixḍeb-itt-id. Azekka-nni, tekcem s argaz-is i wakken ad s-tini lexbar issefraḥen. Tufa-t yeẓẓel ɣef ufutay. Yettmuqul ar ssqef, ay yettneɛzaɛ seg uqraḥ. Tenna-yas: "Ilaq ad tesweḍ ddwa-inek." Ivan Ilyich yezzi ar ɣur-s, ixezzer-itt. Iban deg wallen-is izɛef mliḥ mliḥ. Mi twala udem-is tebkem, ur d-tekfi ara awal-is. Iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas: "Di leɛnaya Rebbi, eǧǧ-iyi meqqar ad mmteɣ di talwit." Akken kan truḥ ad teffeɣ, tekcem-d yelli-tsen Liza. Teɣli-d tsusmi gar-asen. Tezzi ɣer yemma-s, baba-s akken ay yettḥessis, tenna-yas: "D acu s-nexdem i baba bac ad izɛef fell-anteɣ? Yax mačči d nekkenti i t-ishelken. Iɣaḍ-iyi baba meskin, lameɛna acuɣer i d-yettarra llum fell-anteɣ?" Akka cwiya, ilaḥeq-d ṭṭbib. Akken kan i d-yekcem ar ɣur-s, Ivan Ilyich yečča-t s wallen, ad t-yettmuqul yir tamuɣli. Ṭṭbib-nni yesɛedda-yas ikayaden, isteqsa-t isteqsiyen. Ma d Ivan Ilyich, ay yettxezzir kan. Yekres anyir-is ɣur-s. Di taggara, yenna-yas: "Faqeɣ leɛb-ik ay amakar. Teẓriḍ ur tezmireḍ ara ad yi-tesseḥluḍ. Teẓriḍ aṭṭan-iw ur yesɛi ara ḥellu. Lameɛna kul ass ad tettazzaleḍ ɣur-i. D idrimen-iw kan ɣef ad tettnadiḍ." Ṭṭbib-nni yerra-yas: "Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Nekkni s ṭṭebba ur nezmir ara ad k-nesseḥlu. Lameɛna xersum nezmer ad nessenqes aqraḥ-ik i wakken ad temmteḍ di talwit." Ivan Ilyich yerra-yas: "D lekdeb. Ula d annect-agi ur s-tezmireḍ ara. Eǧǧ-iyi tranquille." Ṭṭbib-nni yeffeɣ si texxamt. Yenna-yas i tmeṭṭut-is Praskovia Fedorovna: "Argaz-im ay yettsufri mliḥ mliḥ. Ilaq ad s-nefk aṭas n lmurfin." Ṭṭbib-nni yesɛa lḥeqq. Ivan Ilyich ay yettaqraḥ mliḥ mliḥ. Lameɛna d lqerḥ n tnefsit i iɣelben aqraḥ n ṣṣura. Ivan Ilyich yexṣer lxaṭer-is, xaṭer leɛca-nni yuki deg yiman-is belli ur iɛac ara tudert-is akken iwata. Yexdem leḥsab i ddunit-is. Yufa-d iman-is isebleɛ akk ayen i s-qqaren iqemqumen. Xas tikwal imgarad yid-sen tiktiwin, yettsusum, yettarra-tent kan ar daxel. Ur yesmeḥsis ara i wul-is. Zik-nni, ul-is iqqar-as: "Ur sen-ttaɣ ara awal i yiqemqumen-agi. Ur ttaṭṭaf ara yir abrid." Lameɛna, kul mi ara s-d-iweṣṣi wul-is, Ivan Ilyich ur s-ittḥessis ara. Tura, Ivan Ilyich yerra-d s lexbar belli ayen akk i yellan di tudert-is d tikerkas. Ama d axeddim-is, ama d imeddukal-is, ama d tawacult-is. Ivan Ilyich iseqsa iman-is ma yella d tidet belli ɛaceɣ akk tudert-iw di lekdeb. D acu ara xedmeɣ tura? Ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir bac akken ad ṣeggmeɣ ayen akk n diri i xedmeɣ. Ass-nni, Ivan Ilyich irfa axaṭer mi d-yuki ṣṣbeḥ-nni, yufa-d ayen akk muɣur yettxemmim leɛca-nni, yettwali-t di tmeṭṭut-is, di yelli-s, di ṭṭbib. Yettwali-t di lehdur-nsen, deg wallen-nsen, deg uḥerrek-nsen. Ttekkan di lekdeb ameqqran n ddunit-is akked lmut-is. Tidet-agi tḍurr-it mliḥ mliḥ. Ṭṭbib-nni yewwet-as tisegnit n lmurfin, tiwi-t tnafa. Mi d-yuki, yufa-d zzin-as-d iɛeggalen-is. Issufeɣ-iten, umbeɛd yettneqlab deg wusu seg uqraḥ. Tallit akka, tameṭṭut-is tekcem. Tessuter-as ad s-d-awin amrabeḍ i wakken ad s-icehhed. Ivan Ilyich yenna-yas: "Awah, d lmuḥal, ur qbileɣ ara." Tameṭṭut-is teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Tenna-yas: "Di leɛnaya-k, ddu-yi di lebɣi. Amrabeḍ-nneɣ d argaz lɛali. Aha, maɛlic, awi-t-id xas ur yehwi ara." Tameṭṭut-is Praskovia Fedorovna tiwi-yas-d amrabeḍ. Mi s-icehhed, ɣlin-as-d imeṭṭawen i Ivan Ilyich. Ithedden wul-is ciṭuḥ. Yuɣal-as cwiya usirem. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Urɛad mmuteɣ. Mazal asirem ad ḥluɣ si lehlak-iw." Tameṭṭut-is tenna-yas: "Amek i tettiliḍ? Yuɣal-ik-id cwiya leɛqel?" Ivan Ilyich ur tt-imuqel ara, yerra-yas: "Ih." Umbeɛd yezzi ɣur-s. Iwala taqendurt-is, udem-is, allen-is. yuɣal immekta-d belli ayen akk i txeddem tmeṭṭut-is d asteɛmel kan. Akken kan i s-d-tusa tikti-agi, tendeḥ deg-s tmest. Yuɣal-as-d uqraḥ n ṣṣura akked lqerḥ n tnefsit. Immekta-d lmut-is. Immekta-d belli ulac tarewla. Ivan Ilitch ixezzer Praskovya Fedorovna deg wallen-is, iɛeggeḍ fell-as. Yenna-yas: "Ṭixer-iyi! Beɛɛed fell-i a yir tameṭṭut!" Seg imir-nni, yebda leɛyaḍ, telt eyyam ur yeḥbis ara. Ivan Ilitch ay yettsuɣun seg uqraḥ si tfejrit almi d lmeɣreb. Umbeɛd ṭul n yiḍ ay yettkemmil almi yuli wass. Ulac taxxamt, ulac tiɣmert deg uxxam ansi ur s-d-sellen ara. Telt eyyam n uqraḥ i yesɛedda, ar ɣur-s ad s-tiniḍ d 300 iseggasen. Ur yumin ara ad ikfu fell-as uqraḥ. Ad s-tiniḍ ad iqqim akka i lebda. Ivan Ilitch ay yeshetrif. Yufa-d iman-is ay izedder di temda lqayen. Yeḥṣel gar tudert akked lmut. Iḥuss iman-is am akken d ameḥbus ittwaḥekmen s lmut. Akken yebɣu yeɛreḍ ad d-ifliw, simi izedder. Yufa-d iman-is ur yeɣriq, ur d-ifliw. Simi yettqerrib ar lqaɛ n temda, simi tettaṭṭaf-it lxelɛa. D acu kan, ur yettaweḍ ara ar lqaɛ, xaṭer igguma ad iqirr s telkint belli iɛac yir tudert. Deg yiwet tikkelt, iḥuss ad s-tiniḍ d aɛeccu i t-id-yewten s idmaren. Yeḥbes ambiwel, tikkelt-nni yezder almi d lqaɛ. Mi yewweḍ ar lqaɛ, iwala tafat zdat-s. Mi d-yuɣal ar leɛqel-is, yufa-d mmi-s ay yessudun afus-is, yettru ɣef baba-s. Iɣaḍ-it mmi-s. Yerfed aqerruy-is, iwala tameṭṭut-is ad tettasfaḍ imeṭṭawen seg wallen-is. Tɣaḍ-it ula d nettat. Ihedder deg wul-is, yenna-yas: "Sɛeddaɣ fell-asen lmeḥna ur uklalen. Ṛwan lḥif, lameɛna ma ɛemteɣ ad tifsus teɛkumt fell-asen." Yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ttxil-m, suffeɣ-it si texxamt-iw. Semmeḥ-iyi a Praskovya, semḥet-iyi i sin yid-wen." Ur fhimen ara d acu i sen-yenna, lameɛna ur t-iɣaḍ ara lḥal, xaṭer bab igenwan ifehhem-it. Umbeɛd Ivan Ilitch yuɣal yerra ddehn-is ar sin iɛdawen-is, aqraḥ akked tugdi n lmut. Yenna-yas: "Ay aqraḥ, anda akka telliḍ? Ufiɣ-k-id, aql-ak da. D acu ara xedmeɣ yis-k? Acemma. Ihi ǧǧiɣ-k ay di-tqerḥeḍ." Sin ɣur-s yenna-yas: "A tugdi n lmut, anda akka telliḍ? Nudaɣ fell-am, ur kem-ufiɣ ara. Ula d lmut ur tt-mmugreɣ ara. D tafat kan i ufiɣ deg umkan-is." Imuqel ar tafat-nni, teɛǧeb-as dayen kan. Yeqsed ad iqerreb ɣur-s. Dɣa yesla i ṣṣut n yiwen i s-yennan: "Yekfa lḥif-ik." Ivan Ilitch yenna-yas: "Dayen, tekfa lmut. Ulac lmut. Teṭṭef amkan-is tafat." Iselqef. Ineqmaḍ deg-s nnefs, iẓẓel ifassen-is, immut.